Laha wa ri mixo nhlikani madyambu laha mi nga ta hi kumaka mi nga ta kumaka marito lawa ka nkarhi wa kona wolowo a hi tivi lomu mi nga ta lomu kumekaka mi ri kona vamakwerhu i nongonoko buku i ri yini namuntlha hi na yena bava mfundhisi hi burisana hi yini lana hi burisana hi timhaka ta xihundla xa madimona kumbe madimona ya xihundla lawa hi hanyaka na wona hi nga swi tivi ku hi lomu ka ku yini wo tshama wena u ku mina ni bon kasi hayi khona ku na swin'wana leswi se swi xotaka la ka wena swinyingi mani swinyingi swi humelelaka la misaveni hi le ku hanyeni ke hi ta ku yini bava mfundhisi lana ha vulavula hi timhaka ta madimoni ku na rito leliya lalike leswi u swi dyaka wena munhu a swi bolanga kambe leswi u swi humesaka hi swona leswi swi nga bola swa kota ku va swi khunguvanyisa wa makwerhu i nga va li lona party la madimona kumbe va nga va vulavula hi swin'wanyana va vulavula hi yini loko va hi byela ku leswi swi boleke hi leswi swi humesaka kambe leswi swi dyaka a swi bolaka va vulavula hi yini i nga va li kona part ya madimoni kumbe hi kwihi lava vulavulaka hi kona va mfundhisi iya hi swona ka vumbirhi a madimona loko ri ma ri kona eka munhu a ma produce swilo leswi nga ta ya huma ka tibangi maxi madimoni ma produce aka munhu swilo leswi a fanaka sa swi humesa hi nomo a swi hanya hi laha hosi Yesu a ngete a nsinya lowu tswalaka mihandzu yo nandziha a wu swi koti ku tswala mihandzu yo bava na nsinya lowu tswalaka mihandzu leyi yi bhavaka a wu swi koti ku tswala mihandzu yo nandziha enda la Yesu ala ku vulavula marito lawa ala ku vulavula ku fikela hangete xiyani mimoya mi ta vona moya lowu nga wa Xikwembu ni lowu nga riki wa Xikwembu hi ku moya wa Xikwembu u produce mihandzu ya ku rhula ya rirhandzu ku rivalela ku nyima swin'we ku lwela tifanelo ta van'wani so a moya lowo biha loko uri kona ka munhu hambi munhu a sara la ku tumbela maxi madimoni hi woxe a ma swi koti ku produce mintirho yo lulama hambi mo la ku tumbela ka njhani ma ringeta ku tumbela lexi nga ta endleke ku munhu loyi a loko madimoni ma le ndzeni ka yena a kampfula swilo swa ku nuhwa loko sa vulavula hi mhaka ku madimoni lama nga swilo leswi swi nga ndzeni ka yena loko se swi huma hi nomo a marito yakwe ma bava manuhwe mhaka ku a moya lowu nga ndzeni a wu swi koti a ku produce a mintirho yo lulama hikuva ku na demoni la lin'we li nga ringeta ku endla leswinene a li kona demoni hikuva misawu ya demoni a li rhumiwi ku ya endla leswinene maxa ya demoni li nyikiwa misawu wa ku ya diliza leswo lulama Yesu a Bible yi nge hlulani leswo biha hi leswinene entawu hina hi nga va Kriste loko hi ta vona ku lweyi i mukriste loyi a nga tala moya wa Xikwembu hileswaku moya wa Xikwembu na wona a wu swi koti ku produce swilo leswo biha a moya loko tshame ka munhu a munhu yeloyi a nga ta swi kota ku hanya swilo swo biha a nga ta swi kota ku vulavula marito ya ku bava nun'wini ka yena a nga ta swi kota ku vulavula nhlamba hikuva a moya lowu mu kunduziraku a wu swi koti ku vulavula nhlamba tanihileswi madimoni na wona ma kalaka ma nga swi koti ku vulavula swa ku lulama a moya lowu kwetsima na wona wu swi koti ku vulavula leswo biha a swilo leswi swi ni distance entamo so hi yo ndlela yoleyo vangeli leswi leswi swi nghena ku hi nomo wa munhu a hi swona leswi swi mu nyamisaka kambe munhu a nyamisiwa hi leswi humaka hi nomo wa mani wa yena hikuva a loko mademoni ma tshame ndzeni ka yena loko a sungula ku kampfula a vulavula hi wona ma vulavulaka ma mu vulavulisa swilo leswi yena nga swi rhandziki kambe ma lava ku twakala leswaku woma kona ndzeni ka yena hi yo mhaka leyi loko so sungula ku mcuka munhu loyi hi laha ku zaka ku huma xivuriso lexi venge kasi na n'wina va ku khongela swa kutani ke hi mhaka munhu kuva hambi vanhu lava nga ngheniki kereke va swi tiva ka vanhu va Xikwembu vanhu va ku rhula vanhu va ku lulama vanhu va le rhandzu maji loko munhu a nghena kereke kati a na madimoni la ya xihundla ya ku tumbela lawa a sungula ku va
a rhuketela vanhu a sungula ku va ni a sungula ku va ni madzolonga se vanhu va za va mutsa ku baba kasi leswi n'wina mi nga van'wani va ku khongela na n'wina ma ha holovisa vanhu ma ha lwa ma ha rhuketela hi ndlela leyi ene loko se va ku byela leswi u sungula ku tlhaveka u kwata u munyenya munhu luya mara a ku byela leswi a swi vonaka leswi u swi hanyaka leswi ka u nga swi preserve ku wena hi wexe se u manipulariwa hi madimoni u hanya swilo leswi madimoni ma swi mara u swi tsumbule wena u ho karhata ho tibyela ku madimoni ma tshama hi ndlela yoleyo. Khensile bava mfundhisi hayi swi twa kahle i buku i ri yini leyi hi ndlela ya Pergamo hi xona laha hi kumanaka na bava mfundhisi leswaku va hi xuxa hi timhaka ta nhlokomhaka ya namuntlha leyi nge xihundla exa madimona ma swi twa va hi byela kahle leswaku swilo leswi swi humaka le nungweni wa munhu hi swona leswi swi kotaka ku swi kwatisa vamakwerhu hi swona swi kotaka ku va ku holoviwa hi swona swi endlaka ku va tiko ri nga yimi kahle hi swona leswaku mina na wena hi tshama ri ku kwetlembetaneni ku swilo leswi swi nga huma swi kala ku swi nga ri kahle kambe leswi u ngo swi dya hayi swi lulamile swinene hi leswi swi humaka vamfundhisi timhaka ta madimoni loko se hi vuya kolano ka ri tlulela ku nawu leswi swi dyaka swi lulamile ova leswi se u swi humesaka hi swona leswi swi nga bola a va nga ta phazama njhe vazalwana va hosi hi ku loko se hi vulavula hi ku leswi hi swi dyaka hi swona swi nga lunga ku ve ku na ri tlulela ku no hi fanele hi dya leswi swi nga tenga vamfundhisi a ku nga ta va na ku kwetlembetana kolano ku dya leswi nga tenga swi ya kundzeni ku humesa leswi swi tengeka nga ku huma leswi swi nga lulama vamfundhisi a ku na ku kwetlembetana ka marito lawa ya mambirhi lava ku lulama ni ku tenga a ku na ku kwetlembetana ku nga konela a loko hi vulavula hi swakudya a swakudya hinkwaswo leswi swi nga kona hi swa Xikwembu Satan a nga endlanga nchumu misaveni a ku na lexi a nga xitumbuluxa hi ku ya hi yena kumbe demon na lexi nga le xitumbuluxa Satan i muyivi i munhu loyi a yivaka leswi Xikwembu xi nga swi tumbuluxa so loko hi ya vulavula hi ku dya a Bibele ile hi fanela ku dya hi pima hi nga ve vanhu va makolo ku dyondza kola eka buku ya Galatia 5 verse 16 ku ya u dyondza phambeni u famba tika 20 u ta kuma lava nge ni makolwe vanhu va makolwe va nge tshuki va nge ngheni mfungwini wa Xikwembu ku va munhu a ni makolwa i ku dya nga pimi i ku dya nga hlawuli kasi Bibele li hlawulekani ku na mina Yehova Xikwembu xa n'wina ni hlawulekile loko hi vulavula hi timhaka ta ku dya hi nga vulavula swinyingi hi vona hambi va Daniel loko va tikweni la Babylon va hlawuliwa leswaku va ya maha tindhuna ta hosi loko hosi preparela swakudya leswi va fanele va swi dya swa ku xawula leswi swi dyiwe hosi va Daniel va kombelile ku no hi kombela mi hi nyika matsawu ntsena hi dya wona hikuva va Daniel a va ti tiva ku vona hi vanhu va Xikwembu sa va swi tiva leswi swi nga va fanele ku vona a va xi tiva Xikwembu va yi tiva antiso enta na hina tanihi vakriste loko hi vulavula leswi dyiwaka ha swi tiva leswi swi kalaka swi nga hi faneli ha swi tiva leswi swi hi fanelaka ku ya hi rito ra Xikwembu so loko u ri mukriste la u nga kona u fanele ku tivonela ku u nga tshuki u endla leswi Xikwembu xi nga swi laviki u nga tshuki u dya leswi la Xikwembu li ku alelaka ku va u swi dya hi ku leswo i swilo swa wena ne mfundhisi a nge ku voneleli ka leswo mfundhisi u fambi na yena kwalomu ka mukhuva tshuka u rhambi u ya kuma swa ku la mezeni ka n'wina ku ni va veketeleni magwala maxi we tshika gwala u gayile leswi swi pfumelelana ku na ku wena u swi dya u ta kuma swa ku ni gwala ku ni refresh mali ku va veke leswiya va veke ku va ko va phuzaka maxi we wa twa swa ku mani phuza refresh anda leswi swi vula yini swi komba ku wehe wa tiva leswi wena u fanele ku dya yini a hi ku loko u kuma swilo va swi veka etafuleni u to ga wena leswi nga vekiwa wena ku ni leswi wena u swi tivaka hi ku pfumeleliwa hi rito la Xikwembu leswi u fanele ku dya swona ku ni leswi u swi tiva swa ku ri swilo la Xikwembu a ri hi pfumeleli ku va hi swi dya nta we hlawula u dya leswi swi a rito la Xikwembu le ku pfumelelaka Khensile ba mfundhisi mhaka hi yoleyo ke hlawula kheta leswi u fanelaka ku va u dya swona hayi ku ti endla govhu makolo ya ku hinkwaswo leswi ni fanela ku va ni dya mukreste u ti khetela leswi a swi kala ku swi nga pfumelekanga leswaku va a dya swona swinyingi leswi kala ku swi nga hlawulekanga leswaku va mukreste a nga kala a nga dyi hikuva a swi tengangi eka yena hi ndlela ya ku fana na yoleyo a va palelanga nchumu wena hi wena
wena ha wexe u fanele ku swi tiva swa ku no mina eka ya mina doctrina leswi a swi dyiwi hi mukresta ti nyimele kokolani a ku na munhu futhi loyi a ngo ku forcetaka leswaku ku lava ku va u dya nyima u ti hlonipha yini u hlonipha wena muzimba wa wena u hlonipha kereke ya wena u hlonipha ni the way leswi u nga hi xiswona ku no mina leswi ni nga ndlela leyi ni nga hi xiswona mina a ni fanelanga ku va ni dya xilo xa ku fana na leswi hi vukreste la mina swilo swo leswi i ntumbuluko wa yini wa igreja ya wena doctrina loko hi vulavula hi doctrina hi vulavula hi ntumbuluko wa igreja ya wena ti-igreja ti fanani mani ta hambana ti-igreja van'wanyana u kuma leswaku leswi hi dyeka le igreja ka loko yi nga dyi se ni va dya leswi kala swi nga dyiwi leswin'wana swa mara ku ya hi doctrina ya wena swi kona leswi u swi tiva swa ku no mina lana ntumbuluko wa hina wa igreja ya hina a swi katekanga a swi tenganga ku va ni nga dya no hi khansile bava mfundhisi hi ndlela ya ku fana na le bava mfundhisi madimona lawa hinkwawo swilo leswi hinkwaswo u nga hi hlamusela leswi hi endla yini leswaku va hi kota ku hi ti prevenira eka swona ku swi nga hi fiki a swi swa ku ri kusukela ka loko hi tswariwile hina swoho swilo swo leswo va hi endla yini sweswo ku va leswi se hi twa ku rito la ku a manifesta demon li manifestara so i ku endleka so ku vo vona swa ku no ku na demon or u vo vona swa ku la se i ndlela ya ku biha ba mfundhisi hi ku komisa nyana nje hi nga endla yini nje swa ku hi ti prevenira a ku prevenira ka mhaka leyi xo sungula ku va loko u ti tsumbula ku wena wa karhata ni problema la ku karhata famba direct u ya ka mfundhisi wa wena u ya fika u mangalela demon leyi nga na la ku karhi ku mina na karhata se va ta ku khongelela va hlongola demon liya loko u nga ri mangaleli va ri hlongola a ri nga ta famba loko u titwa swa ku wa hemba u ni problema la ku hemba mawunwa lexi nga ku pfuna ku ya mangalela demon leli eka mfundhisi leswaku mfundhisi a ku khongelela ku demon leli hlongoliwa loko u titwa swa ku wa yiva u ni problema wa dzaha wa phuza wa rhuketela wa karhata u ni madzolonga swilo leswi u tikuma swa ku na ya kerekeni na swilo leswi wa hali naswo a solução i ku va u famba direct u ya fika u mangalela xijolo sweswo u mangalela madimoni lawa u ku mina na karhata na phuza na yiva vanhu va tala va lava ku tumbelela mfundhisi leswaku yena a nga tiveki ku wa yihemba wa woswa wa endla yini a lava ku tlanga a nghena kereke tanihi munhu wa munene ku wa titwa swa ku ye wa yiva mara a tirhisa ku tumbela maxi loyi a lava ku ponaka a fanele a ya mangala a ti mangalela ku mina ni ni xiga lexi ni lexi na ha xi mahambe leswi ni nga la kerekeni mfundhisi a ni se swi kota ku huma ka swona se va n'wi khongelela hi ndlela leyi a nga ta pona ku hi yona khensile bava mfundhisi swi kona swin'wana swi hi jahaku lana buku lula hina hi ta va hi gama kola ka party ya vumbirhi khensile bava mfundhisi ku va na n'wina i ndlela ya igreja Pergamo leyi buku yi ri yini nongonoko wa kona hi lowa ni bulisana na bava mfundhisi kola ka timhaka ta madimoni ya xihundla mi swi twile hinkwaswo lana nakona va mi hlamusela leswaku ka va u ta huluka ka mhaka leyi i ku va u ya mangala le ka mfundhisi leswaku swi endli swi ku karhataka swinene va kota ku va va khongelela xikwembu xi ta yingisa mani xi ta ku hlulela ka mhaka leyi u nga ka yona khensile ku va ku yingisela ka n'wina khensile ba mfundhisi ku va na n'wina lana hi ta tlhela hi bula ka siku rin'wanyani loko hosi i swi rhandza amen.